Kakailyan na saan lang a cafeteria nga magsilserbi pa pagtaingan dagiti PWDT Orchidarium Cafe. Tinasaw a lugar timang panitnek nga awan ti limitasyon ti serbisyo. Kabailan ken talento dagiti kakabsat tayo a PWD. Kanayuna na detalye ipaay ni Jezreel Kate Lapizar. Oportunidad para kadagiti persons with special needs ti pan nakailukat ti Orchidarium Cafe nga iman manihar ti PWD Consumer Cooperative and Livelihood Center. Para kanimanang Luisa nga addaan ti orthopedic disability, pagyamyamanan na ti panagbalin na ako ken manager ti cafe, gapu tadakkel ti mapastrakan na iti daytoy. Kalpasan ti napasamak ken kuana nga aksidente anang itunda ti pakapilawan na, naragsak daytoy nga adda ti lugar a pakausaran na kadagiti kabailan na. Nakakatulong sa amin sa araw-araw, sa allowance, panggasolina ng sasakyan, ganun. Kung interesado ka at nasa puso mo yung ginagawa mo, malaking tulong yun. Katulad ko, yun ang passion ko kasi, yung magluto at mag-bake. Nalukatan ti Orchidarium Cafe idi March 18 ti agdama atawan no sa dino pinondoan ti Baguio City LGU ti konstruksyon para iti pasdak kas tamat dagiti kagawaan ken dadduma a kasapulan iti daytoy. Aramid dagiti miyembro ti Persons with Disability Affairs Office ti amin a produkto taraon ken mainom iti cafe. Maipasigurado met a dekalidad dagiti a produkto gapu kadagiti training a nakipasutan dagiti persons with special needs amang mangged iti lugar. Ang isang tasa ng kape ay pare-pareho sa labas ng Orchidarium. Pero ang pagkakaiba po, ito ay isang advokasya at legasiya na kung saan ang bawat taong may kapansanan ay may kakayahan na suportahan ang kanilang buhay sa pamamagitan ng pagtutulungan ng kapwa person with disability. Innayon na pay asaan laeng nga oportunidad ti Orchidarium Cafe tapno makabirok ti panggadan dagiti persons with special needs. Pamanaknak matlaeng daytoy nga addaman pakapilawan ti maysang individual at dalata ti kabailan dagitoy at umakder iti bukod da asaksaka. Mula sa sektor ng taong may kapansanan, nagpapasalamat po kami sa pamahalang lungsod ng Baguio sa pagtitiwala at paniniwala na sa bawat taong may kapansanan ay may kakayahan na makatulong sa pag-unlad ng ating lungsod. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.